Яхия. 3-нче бүлек. Яһуд башлыктары араһында Никодим атлы бер фарисей бар ине. Бер вакыт ул төндә Гайса янына килеп: Остаз, без һинең Алла тарафынан ебәрелгән остаз икәнлегеңде беләбез. Һин кылган мөгъҗизәләрдә Алланың ярдәме булмаһа, бер кем дә эшләй алмас ине. Дине. Гайса уга: Һиңә хак һүз әйтәм. Кеше югарынан тыумаһа, ул Алла патшалыгын күрә алмас. Дип җавап бирде. Кеше инде картайып беткәс, нисек итеп яңынан туа алһын? Дип аптыраны Никодим. Ул әсәһе карнына кабат инеп, икенче тапкыр туа аламыни? Гайса былай дип җавапланы: Һиңә хак һүз әйтәм. Кеше һыуҙан һәм рухтан тыумаһа, Алла патшалығына инә алмас. Тәндән тыуған тән, рухтан тыуған рух. Минең һиңә һеҙ юғарынан тыуырға тейеш тип әйтеүемә ғәжәпләнмә. Ел ҡайҙа теләй шунда иҫә. Һин уның тауышын ишетәһең, ләкин ҡайҙан килеп, ҡайҙа киткәнен белмәйһең. Рухтан тыуған һәр кем менән дә шулай була. Никодим унан: Нисек улай була алһын? Дип һораны. Һин Израиль халҡы мөғәллиме була тороп, шуларҙы белмәйһеңме ни? Дине Гайса. Һиңә хак һүҙ әйтәм. Беҙ ни белһәк, шуны һөйләйбеҙ. Ни күрһәк, шуға шаһитлыҡ ҡылабыҙ. Ә һеҙ беҙҙең шаһитлығыбыҙҙы ҡабул итмәйһегеҙ. Ерҙәге хәлдәр тураһында һөйләгәнемә ышанмайһығыҙ икән. Күктәгеләре хаҡында һөйләһәм, нисек ышанырһығыҙ? Ә бит күккә күтәрелгән һәм күктән төшкән Әҙәм улынан башҡа берәүҙең дә унда күтәрелгәне юҡ. Әҙәм улына инанған һәр кем мәңгелек тормошҡа эйә булһын өсөн. Муса сүлдә баҡыр йыланды күтәргән кеүек, Әҙәм улы ла шулай күтәрелергә тейеш. Алла донъяны шул тиклем яратты. Хатта улына инанған бер кем дә һәләк булмаһын, ә мәңгелек тормошҡа эйә булһын өсөн ул үҙенең берҙән-бер улын бирҙе. Алла үҙенең улын донъяны хөкөм итергә тип түгел, ә донъя уның аша ҡотолһон өсөн донъяға ебәрҙе. Улына инаныусы хөкөм ителмәй, ә инанмаусы хөкөм ителде инде. Сөнки ул Алланың берҙән-бер улына ышанманы. Ә хөкөм бына шул. Донъяға яҡтылыҡ килде. Әммә кешеләр эштәре яман булғанлыҡтан, яҡтылыҡ урынына ҡараңғылыҡты яратты. Яуызлыҡ ҡылған һәр кем яҡтылыҡҡа нәфрәтле, һәм үҙенең яман эштәре асылыуҙан ҡурҡып, яҡтылыҡҡа килмәй. Ә дөрөҫлөк буйынса эш итеүсе, эштәренең Алла аша башҡарылғаны күренеп торһон өсөн, яҡтылыҡҡа килә. Шунан һуң Гайса шәкерттәре менән бергә Яһүдия еренә китте. Унда бер ни тиклем ҡалып, халыҡты һыуға сумдырҙы. Яхия ла Сәлим янындағы мул һыулы йынында килгән кешеләрҙе һыуға сумдыра ине. Ул ваҡытта Яхия төрмәгә ябылмағайны әле. Яхияның шәкерттәре менән бер яһүд кешеһе араһында таҙарыныу йолаһы хаҡында бәхәс сыҡты. Улар Яхияға килде. Остаз, Иордан ар яғында һинең менән булған һәм һин уның тураһында шаһитлыҡ ҡылған кеше, ул да халыҡты һыуға сумдыра һәм бөтәһе лә уның янына бара. Яхия былай тип яуапланы: Күктән бирелмәһә, кеше бер нимә лә ала алмай. Һеҙ минең, мин Мәсих түгел, әммә мин уның алдынан ебәрелдем тип әйткәнемде ишеткән шаһиттар. Кияүҙең кәләше бар. Дуҫы ла янында тора һәм уның тауышын ишетеп, дуҫы ыңғайына ҡыуана. Мин дә быға һөйөнәм, шуға күрә күңелем шатлыҡҡа тулған. Ул үҫергә, мин кесерәйергә тейеш. Юғарынан килеүсе һәр кемдән өҫтөн. Ерҙә туған иһә ерҙеге, уның һүҙе лә ерҙәгесә. Әммә күктән килеүсе һәммәһенән өҫтөн. Ул үҙе күргән һәм ишеткәндәре хаҡында шаһитлыҡ ҡыла. Ләкин уның һүҙҙәрен бер кем дә ҡабул итмәй. Уның һүҙҙәрен ҡабул иткән кеше иһә бының менән Алланың хаҡ булыуын раҫлай. Алла ебәргән зат Алланың һүҙҙәрен һөйләй, сөнки ул рухты самаһыҙ бирә. Ата үҙенең улын ярата һәм барыһын да уның ҡулына тапшырған. Улына инанған кешенең мәңгелек тормошо бар. Ә уға бойһонмаусы инде тормош күрмәйәсәк. Уның өҫтөндә Алланың
асыуы тора.